dans Venise la rouge, pas un bateau qui bouge, pas un pêcheur dans l'eau, pas un falot. Seul, assis à la grève, le grand lion soulève sur l'horizon serein son pied d'airain. Autour de lui, par groupes, navires et chaloupes, pareils à des hérons couchés en rond, dorment sur l'eau qui fume et croisent dans la brume en léger tourbillon leur pavillon. La lune qui s'efface couvre son front qui passe d'un nuage étoilé, demi-voilé. Et les palais antiques et les graves portiques et les blancs escaliers, des chevaliers et les ponts et les rues et les mornes statues, et le golfe mouvant qui tremble au vent. Tout se tait, fort les gardes longues alébardes qui veillent au créneau des arceaux.